rak ong dingin kan nawl hna. I thleng usih Bawipa le ram caah. Leicung phungphai, zia le za le hmun le hma in si le ning hna cawng ve in e, zul ve sual hlah maw seino hna. Min thlalek bang a tlimi caan, boruak chia sin fimkhur nun he ralrin khun in nun pe a herh. Pathian ram le miphun caah seino zaangṭhawng Khrih ralkap ah khaukhih kan si no lio caan. Lei sualnak ah kal ve loin minung thar ah kan thleng in e, kan thar chuah seh cungzing nu nih. Ruahnak lengluang, hmuhmi lengluang an tam ko lai hi lei cungah. Hmanhseh seino, Pathian ram ca tette ṭha le Khrih zultu ṭha kan sinak ding ṭuanvo kan ngei. Pathian duhning zulh zathiam in nuncan ziaza aa dawh seino, zumhtlak mino si zuam cio in minung thar ah i thlen kan herh. Cucaah seino mah sining te i hngal buin Khrih ziaza le a nun dawh cu cawng cio u sih, kan phaknak hmun ramkip poah ah. Na zeizong ah zeizong tein an hngal dihtu, an thei dihtu, na samfang tiang a rel dihtu Pathian biatu zul law na lam zawh camcin ko. A sungmi thil aa dawhmi le upat awk tlak sinak vialte an pe khotu Pathian duhnak zulh ve tu kha i zuam len ko. Lei ah thiamco si ve nakin van ah thiamco a sunglawi deuh. I thlen a herh, i check a herh, i ngiat a herh. Vawlei kal bang kal ve loin Pathian ram le a sunparnak langhter dingah ṭuanvo kan ngei maw seino hna? Nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Mah ka ṭialmi biazai cu hika hmun ah a catlap te le a frame te he hin Lautu, sorry, Lutu ti rua dah ka ti. Lautu Baptist Church caah laksawng ka pekmi hna si i ka hin ka chia lai. Nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa nih a pe hna seh.